Si kecil tidurnya ngorok. Bisa jadi makanan ini penyebabnya. Ternyata susu sapi, keju, es krim, dan yogurt bisa meningkatkan produksi lendir dan membuatnya lebih kental. Lendir yang menumpuk dapat mempersempit saluran nafas dan memicu suara ngorok. Ngorok akan makin intens kalau si kecil sedang batuk pilek atau ada masalah amandel. Untung aja sekarang ada madu Gomandel yang bisa membantu meredakan ngorok pada si kecil. Gomandel udah terjamin aman BPOM dan rasanya enak banget, jadi cocok untuk si kecil. Untuk pembelian madu Gomandel bisa langsung di sini ya.